Mini 61. Farmacia. Farmacia. No, pero bueno, está bien. Si teníamos no puede ser que aquí está. Bueno, de eso. Y para el otro lado otra vez. ¿Sí? Y le pegas después el Exacto. Acá va el corbatero. Chicos, acá tienen café. Toña. ¿Me das el cosito de trípode? Esta es la de Javi. La mía igual tiene dentro de memoria que tiene la tarjeta y el... Ayer estuvimos probando cuando usamos la luz cálida. Azul como se ve. Javier, mi celular está ahí. No, no, eso es una grande. Yo tengo el mío. No es por menospreciar tu celular. Sí, para cada uno. Ahí está, viene el modelo de poder. Compáralo ahora. Decime la fecha. Hola. ¿También lo bloqueaste? Hola. ¿Vas a bloquear? Hola. Cierro. No es para nada. No me veo. Acércate Y más. después, pará. ¿Acá no se ve? No. Ahí. Después. Ahí se ve tu sombra. Anda. Che, ¿se quedan a verlo acá? No, acá dice que es a las 10. Y ahí llegamos. Corte. ¿Quién es? ¿Quién es? ¿Quién es? ¿Cortás vos, mujer? Corte. Foto en la silla de con el arco así. Se mueve mucho la otra. El triste dijo que la silla Andiamo. Andiamo, principessa. Andiamo. Sonido. Espera. Paren, ¿dónde me pongo? Ahí venía bien, que le corte la cabeza. Sombra no, ¿no? Me fui para atrás. No nos vemos.